Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 час, өрүү буоларын курдук биһиги радиобыт бу чааска саха көрдөрөр-иһитиннэрэр национальнай компаниятын күөх экраныгар быһа эфиргэ холбонобут. Онон күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги студиябытыгар оччолорго бэйэтин үлэтин учууталынан саҕалаан, дириэктэринэн үлэлээн, онтон Нам улууһун социально-экономическай сайдыытыгар балысхан кылаатын киллэрбит үтүөкэннээх киһи, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, бастакы хомустаах уонна Нам улууһун бочуоттаах гражданина Николай Христофорович Горохов айымньылаах олоҕун туһунан кэпсиэхпит. Онон дохсун ытыстыһынан бүгүн эйигин бу үбүлүөйдээх күннэргинэн ититик истиҥик эҕэрдэлиирбитин көҥүллээ ытыктабыллаах Николай Христофорович. Здорово, Оттон Николай Христофорович ити учуутал диэнтэн хаҕалаатым. Учуутал барахсан оттон кини үлэтэ бэйэтин үөрэнээччилэринэн сыаналанар буоллаҕа дии. Онон бүгүн эн үөрэппит дьоһун үөрэнээччилэргиттэн биирдэстэрэ Саха Республикатын Биһиги сахалартан аан бастакы дуобакка гроссмейстера уонна республикабит дуобакка сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ ытыктабыллаах Александр Гаврильевич Азаров эн үөрэнээччиҥ кэлэн олорор. Да. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Александр Гаврильевич. Уонна оттон Николай Христофорович, оччолорго бу Нам улууһугар эн баһылыгы социальнай вопроска холбуйааччы быһыытынан үлэлиир кэмҥэр бииргэ үлэлээбит кэллиэгэ Нюргиана Егоровна Ушницкая Оччолорго оттон култуура управлениетын салайааччытын холбуйааччытын буоллаҕа дии. Драабалар. Күн бүгүнэн култуура туйгунаҕын уонна Дьокуускай куорат уокуруктааҕы норуот айымньытын дьиэтин салайааччытын холбуйааччы буолан олороҕун. Онон дьэ, бука барыгытыгар самаан сайын эргиллэн этэҥҥэ күөххэ үктэммиппитинэн барыгытыгар эҕэрдэ буоллун күндү доҕоттор. Мин сөҕө саныыбын Николай Христофорович ылан көрдөххөйн оччолорго бу Адыаччаҕа Дьааҥыга төрөөбүт уолчаан олох эдэргэр физкультура итиэннэ үлэ уруогун учууталынан үлэлээбиккин дии. Оннук ээ. Дьити хас саастаах этигиний? Бука олох оҕо буолуоҥ ээ? Эдэр буоллаҕын дии. Бастатан туран Альбина Афанасьевна. Киһи уопсайынан кыра оҕотун эрдэҕиттэн үйэтин тухары даҕаны ордук сааһырдаҕына дьон болҕомтото тахсан бэйэтин кэпсиирэ, бэйэтин олоҕун сырдатара, хайдах эрэ үрдүк олоххо наҕараада курдук бу киһиэхэ. Ол иһин буоллаҕа мин бастатан туран эйигини эйигиннэн сирэйдээн тэтим араадьыйаны НВК-ны бу маннык биэриигэ ыҥыран Мин 75 сааспын туолуубар бу үрдүк таһымҥа таһаарбыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Биһи итинник үтүө дьону, айымньылаах уоллаах дьону ыччакка холобур курдук кэпсиир үгэстээхпит. Быйыл оттон үлэ һылынан, учуутал, наставник һылынан чахчы биһиги эфирбит дьоруойа буолар гынан биһи киэн туттабыт. Дьити учууталлаабыт һылгыттан хаҕалыахха. Мин буоллаҕына оскуоланы бүтэрэн бараммын кэлэн университекка туттарсан хомойуох иһин кыайан киирбэтэҕим. Уонна дьиэбэр төннөн иһэн оройуоммут киинигэр Баатаҕайга оскуолам директорын, аҕыс кылаастаах оскуолам директорын Слепцов Михаил Александровы көрсө түстүм уулуссаҕа. Уонна кэпсэттибит. Ону кини эттэ, Коля чөччөҕүнэ хата биһиэхэ учууталлыы таҕыс диэтэ. Оччолорго олох эдэр буоллаҕын дии, уон аҕыстаах. Ону бүтэрбит уон аҕыстаах буоллулар. Ону буолла мин онно ахсыс кылааска хоро-хоро первый кылааска бииргэ киирбит оскуолаҕа киирбит оҕолорум миигин олороллор өссө. Били хас да второгодничество наһаа маассабай этэ. Саастыы курдук буоллаҕа. Саастыы оҕолорум, оскуолаҕа бииргэ киирбит оҕолорум. Онно икки-үс оҕоннуктар бар. Онтон мин дьэ аккаастанар буолан куттанаммын ол бэйэм үөлээннээхтэр биир саастаахтарбын бары учууталлыы сылдьамна. Ону Михаил Александрович уох-уох диэн билигин учууталлаатаххына хойут учуутал буолаҕын, өччө стажкар киирэр. Онон элбэх стажтаах учуутал буолан бардыбыт тем оройунуга киллэрин бириккастаахтарын кайса. Инньэнэ мин 18 сааспар онуһу бүтэрээт даҕаны физкультура уонна адычы оскуолатын учуутала буола хааллым. Дьэ, этэргэ дылы оччолорго хоту иһиргэ кытыы оскуолаҕа учуутал буолар эмиэ уустуктардаах бөҕө буоллаҕа дии. Үрдээх. Анал үөрэҕэ уох киһиэхэ. Дьэ, бука иитиллииҥ итиннэ оруол ылбыта буолуо, сатабылыҥ. Ол туруу туругар мастерскойбутун балаҕан дьиэ мастерскойдаах этибит оскуолабыт. Ону буочуканнан оҥоһуллубут тимир оһоҕунан оттон һылыта-һылытабын оҕолору үөрэтэбин. Хороҕор манна онно ааҥын ыйдьан бэргээла сылдьан. Тымныыта абытай буолла Тымныы баҕайы. Дьааҥы буолла бион алтын кырас. Дьэ, ити кэнниттэнэн Саха Судаарственнай университетыгар физика математическай факультетын бүтэҥҥин, бүтэрэҥҥин дьэ аны Намҥа бастакы хомустаахха физика учууталынан үлэлиигин ити сылларга арааһа Александр Григорьевич ити сылларга эн киниэхэ үөрэннэҕиҥ дуу? Оннук. Дьэ хайдах учуутал этэй? Эн ити биридимиэти сөбүлүүр буолаҥҥын, точнай наукаларга чахчы тирэхтээх буолаҥҥын оттон бастакы гроссмейстер аатын ылбыккар улахан оруоллаах буолуохтаах. Оннук буолуон сөп. Мен физиканы даҕаны математика да предметтэрин олус сөбүлүүр этим. Сөп. Онон бу дуобакка көмөлөһөр буоллаа дии. Оҕо дьоҕурун сайыннарар, интеллектуальнай көрүҥ буоллаа дии. Толкуйдуур дьоҕуру сайыннарар. Оннук. Тон урок предметтэрэ барыта сайыннарар гынан баран бу математика, физика өттө более чугас буоллахтара дии. Онон көмөлөһөн уонна Николай Христофоровичтыын бачча ааспытыгар дылы бииргэ ити оскуола аҕаттан бииргэ арыттахпыт дии. Дьэ, физикаҕа үөрэтэр, такайар, ону таһынан оттон уруок таһынан көмө, аны оччолорго лааҕыр иҥин баара буолуо дии сайыҥҥы үлэ сынньалаҥ лааҕырдара. Оннук хайаан даҕаны бар. Эрчим диэн. Мен аха эрчим диэн биһиги туох диэххэ сөбүй олох биир да сайыны көтүппэккэ кыра сылдьан холобура сынньалаҥ лааҕырга сырыттаам дии. Онтон бу улахан кылаастарга Николай Христофорович ыыспатах буоллахпына сэттис, ахсыс, тохсус кылааска бу Кулут биэрэгэр Эрчим лааҕырыгар бииргэ сылдьыбыппыт. Кини биһигини оҕолору наһаа үчүгэйдик илдьэ сылдьарын олох билигин бачча сааспар наһаа саныыбын үчүгэйдик махтанабын оҕо саас кэрэ өйдөбүлэ биһиэхэ хааллаҕа дии. Онно үлэ оскуолата буолла. Сүүс бүөн тонна от оттуур этибит хайын. Оо, оччолорго хайын устата. Онно буоллаана икки кыыс повардаахпыт, наставниктаахпыт Леонтий Николаевич Неустроев. Неустроев. Үс сэрии ветеран. Гражданскай эрии. Аҕа дойду эриитин икки арҕааҥы илиҥҥи уроннар ветераннара Неустроев Леонтий Николаевич. Араха, дьэ бу хартыскаа көрөбүт дии. Ити тураҕыт Ити быһалаах. оттуоҕа этэ. Ол Үлэ сынньалаҥ лааҕырыгар. Бүөн тонна оту сайын устата оттуохха диэн. Ити дьэ Былаан туолуута. Былаан туолуута ити оҕолор бары онно биһэнэ кэбиһэрбитигэр дыты тараахтардаахпыт. Уоннааҕыта барыта илииннэ. Илиинэн этэ. Охсуута, мунньуута барыта илииннэ. Бу оҕолор ити хүүрбэттэн тахсыы ол бары тэҥҥэ киирэн кулут биэрэгин сөкүтүн маннык охсон таҕыстахтарына хүүрбэттэн тахса охсубута биирдэн нэлэс гына түһэр. Гааннан ир. Биирдэ таҕыстахпыт. Иннинэн оту кыайар этибит. Николай Христофорович, оччолорго дьэ бу үөрэнээччиҥ аан маҥнай гроссмейстер буолар үөрүүтүн ханна истибиккиний? Хайдах этэй ол кэм? Онно дьэ мин өссө ол аан дойду чемпионата буолуон иннинэ биһи хомустаах спорт тэрийээччибит Сафронов Анатолий Михайлович үрдээх фанат олоҕун спорка анаабыт киһи. Билигин да ветеран спорт хомустаахха бар. Кини тэрээһининэн мин оччолорго главабын, нэһилиэк баһылыгынабын. Онно буоллаҕына кулууппутугар Александр Азаров бирииһэ диэн ыыттыбыт. Хомустаахха. Бастакы бирииспин. Маастар маастар эрдэхпинэ. Онно онно туран буоллаҕына кулуупка дьэ оонньотон-оонньотон наҕараадалаан наҕараадалаан кустуку бараммыт хайаатыбыт банкеттаатыбыт. Онно дьэ Александр Гаврильевич кэтэр буолахпыт. Билигин дьэ чемпионат мира киирэр олорон эн гроссмейстер буолуоххун наада диэн. Ону тылбытын толорбута Саша. Дьик пресс. Би ону просто таҕатыр булахпыт дин. Онну бэйэбит да билбэппит. Иччилээх тыл курдук буолан таххыбыт дии. Бу коттон үчүгэйдик алгыстаатахтары, үчүгэйдик иҥэрдэхтэри дии Александр Николаевич. Наһаа ылыннаҕыҥ дии, олох чугастык. Олох ылынан төрөөбүт нэһилиэкпэр ыыппыттара. Уонна үрдүк итэҕэл буолла дии. Онон итэҕэйии. Мин буолла маннык диэхпин баҕарабын. Ити биһиги 14, 15 сааспытыгар Николай Христофорович кэллэҕэ дии. Оскуолаҕа. Онно кинини кытта эдэр учууталлар Василий Трифонович Данилов, элбэхтэр буолла. Анатолий Иванович Барашков, мин аймаҕым Азаров Николай Филиппович, уонна бары учууталларбыт биһиэннэрэ. Оҕолор олох киэһэ оскуолаттан тахсар этибит дьиэбитигэр. Оннук биһигини бу оҕолору оруобуна подростковай сааспытыгар сылдьар оҕолору сайыннардахтара дии. Онон мин бу кэми өссө төгүл этиэхпин баҕарабын бу дьоллоох кэминэн уонна нэһилиэк дьоло дии саныыбын. Тоҕо диэтэр итиннэ биһи саастаах оҕолор бары тардыллан, дьарыктанан, үөрэнэн бу олохторун буллахтара диэн. Ол иһигэр мин онон бу маннык учууталлар баар буоланнар биһиги поколение диэххэ дьоллоохпут. Тоҕо диэтэр мээлэ нэһилиэк бу оҕото оскуоланы бүтэрээт да соҕуруу үөрэнэ барбаттар. Бу барыта биһиги учууталларбыт эрдэ бэлэмнээн маннык буолуон сөп диэн ити предметтэргэ эрэ үөрэтэр эрэ туохтарга буолбакка күрэхтэһиилэргэ эрэ буолбакка анал таһынан диэххэ буллаа дьэ холобура билигин да оннук баар бытта холобура уруку дом пионеров курдук анал кружоктары ыыталлар эбит буоллаҕына биһи нэһилиэкпитигэр пока оннук суох этэ биһи кэммитигэр только бу усталлар бэйэлэрин баҕаларынан бэсиэдэлэри ыытан, спортивнай күрэхтэһиилэргэ бэлэмнээн, тэҥҥэ футболлаһаллар этэ бу учууталларбыт биһигини кытта. Киһи быһыытынан бу буһан-хатан тахсыыларыгар бу маннык учууталлар оччолорго сэбиэскэй кэмҥэ улахан тирэх уурдахтара. Ити өссө төгүлэсэбин бу биһиги подросток ааспытыгар саамай буккуллуу туох диэххэ сөбүй холобура өйү-санааны тутар кэмэ өйө-санаан аха уларыйар кэмэ организммыт даҕаны уларыйар кэмигэр ровно бу кэлэннэр биһигини маннык үчүгэйдик ити кэммит ааспыта диэн Чолус үчүгэй. Дьэ, бу кэтинник айымньылаахтык үлэлээн буолуо бу Николай Христофорович онтон Нам улууһун бастакы хомустааҕын баһылыгынаан, өссө сэбиэт председателинэн, аны эн ити культура үлэлиир кэмҥэр Нюргена Егоровна кини улуус баһылыгын социальнай боппуруоска үлэлээбит, баһылыгын холбуйааччынан үлэлээтэҕэ дии. Дьэ ити кэмҥэ кини көмөтүнэн, кини кылаатынан туох ханнык үлэлэри бэлиэтиэҥ этэй? Оттон биһиги улууспут, республикабыт култуурата эрэ буолбакка, эйгэ сайдыытыгар, республика сайдыытыгар улахан кылааттаах үлэлэр бааллар. Олор ортолоругар отто бурдук диэн ааттаан аһартаххына, Намнааҕы педагогическай колледжка Илья Егорович Винокуров аата иҥэриллиитэ буолар. Ити кини үлэлиир кэмнэригэр Николай Христофорович. Комиссия председателя. Комиссия председателя оччолорго. Ефим Шапошников аата Хамаҕаттатааҕы орто оскуолаҕа иҥэриллэр. Аны буоллаҕына били улахан музейбыт Аммосов аатынан Хатырыкка турар музейбыт үлэтэ ситимнэнэр, түмүктэнэр, эмиэ олох төһүү үрдүк өрөгөйдөөх бырааһынньыктаах тэрээһин буолар. Онтон биир улахан хамсааһыммытынан ааҕыллар эбит учуонайдары кытта бу Дьокуускай куорат олохтоммут олуга Нам улууһуттан саҕаламмыта диэн. Историческай. Ленскэй острог диэн. Сөп уонна буоллаҕына улуу олоҥхоһут Бэдьээлэ аатын үйэтитии. Ити барыта олох утуу быһыллар. Истэригэр биир-икки сыл иһигэр тэтимнээх үлэни ыыппыппыт. Ити кэмҥэ дьэ Николай Христофорович ахтан санаан аастахха эйигин кытта бука бииргэ үлэлээбит үлэннээхтэргин, үлэҥ хайысхатын туһунан бүгүн дьэ тоһоҕолоон бэлиэтэриэххэ. Тугу этиэҥ этэй? Оттон биһи баһылыкпыт Дьяконов Альберт Николаевич. Ол хаҕына. Биһи ити закон уларыйыытыгар түбэһэммит обычно быыбардаммыт дьаһалталар биэс сыл үлэлиир буоллахтар биһи икки эрэ сылтан ордук үлэлээбиппит. Хаҥа сокуон российский закон тахсан хаалан государственный тугу муниципальныйга көһөрүүгэ түбэһиннэрэн быыбар икки сыл буоламма быыбар буолааппыт эмиэ. Ол ол иһигэр ол икки сыл ити Ньургуяны көрөн эппитин курдук ити кини этитэлээтэ өссө даҕаны атын мероприятиялар улахан тэрээһиннэр историческай улуус олоҕун, улуус историятын сайыннарыыга үлэ бөҕөнү ыыппыппыт. Бу культура да өттүгэр, Спорт өттүгэр, үөрэхтээн да өттүгэр, бары хайысха социальнай харалтаны мен куруйрүйдү өттүлэр биһи Альберт Николаевичтыын студеннары, аспираннары, доктораннары адьахай өйүүр этибит. Онно специально фонда хаччы көрөр этибит бюджеттен. Уонна кыралыы оччолорго үстүүн эрэ тыһыынча, биэстии да тыһыынча буоллар, оччолорго эн додо курдук хаччы, додо курдук хаччы онтун. Ол курдук дьэ испиэк оҥоро-оҥоро дьэ бигэргэтэн комиссиялаан оҕолорбутугар көмөлөһөр этибит. Көрөрө дьэ бу экраҥҥа биһиги билигин оччолооҕу картысканы көрөбүт. Дьэ бу картыска ис хоһооно. Эн Александр Гаврильевичтын тураҕын дии. Бу Жигули массыына ду тугуй еді? Ити Александр Гаврильевич сахаттан аан бастакы дуомакка гроссмейстер буолбута биир час буола илигэ булуор ааһа. Ты, Ити билигин Ленин полосатыгар дыши диэтэ бар дин. Оччолорго политпрос диэн эбитэ дуо? Инне диэн буолуохтаах. Онно аан дойду чемпионаты буолбута. Дьонно биһи хууллан кэлэн ол хас эмэ күнү быһа көрөммүт. Онтон дьэ ол актовай залатыгар дьэ сыанаҕа тахсан дьэ чиэстээн Александрбытын. Ити хас сыллаахыный? 94 сыллаахта. 94 сыллаах. Онно дьэ бу биһи Нам улууһа биэрбит Жигули массыынатын аттыгар хааска түстүбүт. Биһиги Нам учебно-производственное хаһаайыстыба директора Петров Афанасий Михайловичтыын убаһа биэрдибит, сир учаастага биэрдибит. Ты бастакы гроссмейстерге. Бастакы гроссмейстерге. Дьэ ол картыска бу баар, 94 сыллаахха. Бриллианнаах биһилэх биэрдибит. Дьэ, сөпкө даҕаны бу чахчы бэлиэтээн сахалартан бастакы гроссмейстер аатын ылбыт биһиги бу чулуу уолбутугар диэн. Наһаа даҕаны үчүгэй бэлиитикэни ыытар эбиккит дии. Бука улахан эппиэтинэс буоллаҕа дии. Билигин гроссмейстербит хай Александр Гаврильевич? 14. 14 гроссмейстердаах билигин. Уонна билигин ыччаттарбыт ити бара-бараллар Европа буоллун, аан дойду буоллун, Россия буоллун баратын хаарды хаамаллар диэххэ. Бастакы тирэх уурбут дьон буоллахпыт дии. Ону хаҕалаабыт киһи бу Александр Гаврильевич Саша бара өттүнэн талааннааҕыт оҕо эрдэҕинэ. Оттон оннук оҕолорбут биһиэхэ элбэхтэр этэ. Ньургун Тимофеев, Эмиэ үөрэппитиҥ дии. Прокоп, ити барыта үөрэппит уолаттарым. Прокопий Охлопков, Борис Афанасьев, Андрей Рязанскай, Настя ким Винокурова, Сергей Кривошапкин, Сергей Кривошапкин, Владимир Сопронов. Өссө туохха дьэ дьоҕурдаах этэ гроссмейстер оҕо сылдьан? Футболист. Олох биир даҕаны защитник кыайан ааспат защитник. Биир да нападающий кыайан ааспат защитнига. Сашаҕа кэллин даҕаны кини хайаанна отбирайды, быдьааннар мячик. Оннук үчүгэй защитник этэ. Отто дьэ... Ону маннык каркас туруоран бараммыт улахан баҕайы комбикорм сабыыта балаакканы хаба бараҕам, бириһиэн хаба баран палаакка оҥоробут. Дьонно расходушкаларга дьэ Саша онно расходушкаҕа олорон эрэн дьэ куруук тугун үөрэтэ олорор буолар. Дуобатын дьэ. Комбинацияларын, туохтарын. Хайдах хаамыыларын. Партияларын үөрэтэ олорор буолар. Уонна кинилэр дьиэлэригэр наһаа үчүгэй обстановкалаатылар. Кинилэр дьиэлэрэ Хомустаахха шашечный кулууп курдук этэ. Дьон бөҕө мустар арааны күүстээх дуомаччыттара Охлопков Петр диэн, Николай, Николай Соловьев диэн, уонна дьэ Лаврентьев, Кеша, дьэ уонна элбэх ыччаттар, оҕолор бу дьон бары бииргэ төрөөбүттэр, бары элбэхтэр. Мария Петровна Лаврентьева диэн ийэлээхтэр. Чурапчы көһүүтүн кыттыылааҕа, олох хайдьахайдаах үлэ бөҕөнү түөһүнэн тэлбит ийэлээхтэр. Дьэ онно олох образцовай диэххэ семья Тыһэригэр олох үчүгэй Аны туран кэнники бу Александр Гаврильевич кэнниттэн кини племянниктэр эҥин бырааттара бары ким оройуон уура таһымыгар, ким республика таһымыгар улахан дуобаччытта тахсытылаабыттар. Инньэ гынан оттон суол тэллэҕэ дии. Суол тэлэн. Үчүгэйтэн, улахантан үөрэнэллэр диэн этэллэр дии. Инньэ гынан дьэ бу Дьэ инньэнэн Токусаровтары, Гаврильевтары иҥин батыһыннаран бэйэхэ Колесов Гаврилы дьэ. Колесов Гаврилы. Ити туһунан биһиги салгыы билигин кылгас биллэриигэ тохтобул кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар быйыл педагог итиэннэ наставник уонна үлэ халынан чахчы бу олоххо холобур буолар үтүөкэннээх киһи Николай Христофорович Горохов туһунан салгыы эфирбитин биллэрии кэнниттэн көрөөрүҥ уонна истээриҥ. Ылан көрдөххө, олоххо сири дойдуну киһи барахсан ааттатар. Киһи бэйэтин кэмигэр үлэлээн ааспыт араас хайысхаларынан норуот, нэһилиэк, улуус, республика хайдыытыгар кылаатын кини боччум дьоһун күнүгэр бэлиэтиир сахаларга үтүө үгэс баар. Ол иһинэн бүгүн биһигим бу күннэргэ 75 сааһын этэҥҥэ уруйдаан, этэҥҥэ күөххэ үктэнэн көрсүбүт норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, оччолорго учууталынан, оскуола дириэктэринэн, нэһилиэк баһылыгынан уонна улуус баһылыгын холбуйааччытынан үлэлээбит бастакы хомустаах итиэннэ Нам улууһун бочуоттаах гражданинын Николай Христофорович Горохов үлэтин хамнаһын уонна ыччакка үтүө сүбэтин тула бүгүн аһаҕас эфириги табыт. Дьити Нам улууһун баһылыгын солбуйааччынан үлэлиир кэмигэр Нюргена Горованы эн дьэ култуураҕа үлэлиир кэмиҥ. Мин эдэр специалистпин. Эдэр специалистпин студеннаан бараммын кэлэммин дьэ үрдүк үөрэхтээх режиссер кэлэммин Нам улууһугар Аппааныга Хатыҥарыга бастаан үлэлиибин, онно икки аҥаар эрэ сыл үлэлиибин. Онтон били туох буолла амбиция диэбиккэ диэри көстөн хаалабын улууска ону төбө үчүгэй кыс сылдьар эбит диэннэр культура начальнигым Кириллин Александр Васильевич бэлиэтии көрөн олох холбу тардан ылан начальник холбуйааччы тоҥорон үлэ-хамнас ситимнээхтик барбыта. Мин Нам улууһугар этэргэ дылы кынатым куорсуннар үүммүттэрэ. Мин халайааччыларым уопсайынан миигин сыаналыыр эдэр игин диэн ханан да хэнээбэккэ бэйэлэрин кытта тэҥҥэ дьаһы сайыннарбыт киһилэрэ бу билигин да культураҕа бэринилээхтик үлэлиир дьон. Наставник курдук буоллахтар. Наставниктар ол Александр Васильевич начальнигым даҕаны уонна бу Николай Христофорович даҕаны бу курдук сытыары хымнаас майгылаах халайааччыларга мин от умайа сылдьар киһи олох просто үчүгэй салайааччы буолан иитиллэн таххыбытым. Кинилэр миэхэ элбэҕи биэрбиттэрэ олохпор. Бу наставниктарым Николай Христофорович бириэмэни сыаналыырга үөрэппитэ миигин. Дьэ туох диир этэй? Билигин холобура бириэмэ наһаа тэтимник ааһар, тэтимнээх. Киһи тугу да успейдаабат сөбүгэр кэмигэр диэн дии мин успейдыыбын. Тоҕо эттэххинэ мин олох үчүгэй оскуоланы барбытым. Бу Николай Христофорович бириэмэни хайдах сөпкө аттаран олоххо туһанарга бу сүрүн сыаллар задачалар кэрчиктэрин туруорарга аан бастакыннан бу иккиһинэн бу үсүһүнэн бу диэн оччо бартын успейдыгын билигин бартын успейдыыбын билэҕит культура эйгэтэ хайдаҕый барытыгар бар буолуоххун наада барытыгар кыттыһыаххын наада чэти үлэлээбит үлэлэрбитин холобура этинэттэхпинэ ол педагогическай колледж диэн үөрэҕирии салаата буоллаа дии онно иһин биир культура туох буолбат суол арыллыыта буоллун, газ киириитэ буоллун, туох эрэ чэ объект арыллыыта буоллун, барытыгар культура бар буолар. Онно дьэ мин ырыаһыттарбын, үҥкүүһүттэрбин туппутунан граница буоллун границаҕа, үс сэргэ буоллун үс сэргэҕэ, суолга буоллун суолга, торуй хомустаахха буоллун торуй хомустаахха барытыгар сценарийдаан, режиссердаан туруоран, сүүһүнэн оҕону хамсатан, бу курдук үллээн, биһиги Наммыт улууһун сайдыытыгар бу сүҥкэн кылааттары киллэрбиппэр онно биир чааһы бэйэбиттэн биир салааны тутаммын үлэлээбиппиттэн олус астынабын. Билигин ити история. Билигин ити история, ити история билигин даҕаны Нам улууһун атын улуустаттан өрө тутар. Ити биллиилээх би историябыт ти. Оттон ол бэдьээлэни эттэххинэ олох улахан хамсааһын барбыта. Сүүс сылыгар ити улахан тэрээһин. Бэдьээлэ сүүс сааһыгар. Прокопий Прокопович Ядрихинскай бэдьээлэ били үчүгэй кинигэҕэ игин сурукка игин таххыбыт үлэлэрэ оччолорго олох оччоҕут архивынан игин эрэ бааллар хэп ити библиотекаҕа түмэллэргэ игин эрэ бааллара. Ону дьэ бу төлө туппут киһинэн Сивцева Ульяна Дмитриевна буолар. Эмиэ биир наставнигым, эдьиийим кэриэтэ саныыр киһим. Олус истиҥ киһи, бэйэтин олус мындыр өйдөөх, энтузиаст. Туох да бурдук учуонай иһин үөрэҕэ суох, этнография туохха да туга суох гынан баран кини методист. Наһаа үчүгэйдик миигин дьэ бу культура эдэр исписэлииһин бу маннык гыныахтааххын, оннук гыныахтааххын учуонай бөҕөнү кытта билиһиннэрэн бу сааһым үйэм тухары үлэлээбитим тухары ити ыллыктаах бу дьонум этиилэрин Николай Христофорович киллэрбит миэхэ өйүн-санаатын барытын тутуһаммын бу билигин үлэлии сылдьарым олус чэпчэки уонна үчүгэй. Олус үчүгэй. Николай Христофорович, оттон дьэ үлэлиир кэмҥэр эн ити планеркалары буоллун, мунньахтары буоллун, социальный вопроска туох баар ити үлэни дьэ тэрийэн ыытыыга туох сүбэ-соргу, туох хайысханы өрө тутар этигиний? Холобура дьэ, мөҕөн-этэн, сэмэлээн дуу, ыйан-кэрдэн дуу, ханнык тускулу тутуһар этигиний? Итиннэ буоллаҕына үлэ тэрээһинэ улууска үрдээх үчүгэй этэ. Альберт Николаевич бэйэтэ биһиэхэ улахан планерка ыытар. Онтон биһи бэйэбит блоктарбытын планеркалыыбыт. Онно буоллаҕына дьэ холобур мин блокпар бу ити эттим культура, образование, спорт, военкомат, ветераннар оннук курдук өссө элбэх оттон ити туох оҕолор бэрээдэктэрин игин туох чинтэй били Сокольников кыдыын пыдыын кыдыын кыдыын игин курдуктары оҕолору да дьүүллүүбүт сороҕор арааны бол буруйан оттохторуна оруйан таамыгар таҕаланан Критикэлиин иҥин дуу дьэ? Тарааны буолла дин тарааны наһаа улахан киһини унижайдаабат эрэ баҕа баар этэ миэхэ оннук хантара бэйэм оҕо эрдэхпиттэн ийэм аҕам сыһыаннара оннук этэ киһини мин наһаа көҥүллүк ииппиттэрэ миигин наһаа үлэҕэ үөрэппиттэрэ олох аҕам өйдүүрбүттэн мин аҕабын кытта ынах бостуктаан тахсар этим иннинэн буоллаҕына кыратык алтыс-сэттис кылаас буолумда уже самостоятельно бостук оҥорон кээспиттэр чоо курдук иннинэн үлэҕэ ити блоктарга ветераннары кытта үлэҕэ военкомат Ершов аатын муннум диэн үчүгэй баҕайы майордаах этибит. Кинини кытта үлэлэһэр этибит. Матрена Васильевна ветераннар советтарын дьайар этэ Петрова олус эффективнэйди үчүгэйди онно биһиги Ржев тугун Ржевка Аҕа дойду сэриитигэр тыһыынча биир төрдөн икки төрдөн үс сылларга охтубут саха буойуттарын ааттарын өйдөбүллэрин кэриэстээһиҥҥэ онно күүскэ үлэни аҕалаабыппыт. Быйыл ити баран онно Ржев анныгар ити сэргэ туруоран кэллигит өссө хаһыс да хырыыбыт быһылаах дии. Элбэх хырыы ити ааспыт сырыыларга манна испит ол туһунан анал передачалар тахсыбыттара. Ону хатылаабаппын. Оттон икки тыһыынча сыллаах улахан реконструкция ыыппыппыт. Аан бастаан 94 сыллаахха тутуллубута. Онтон биһи 2 тыһыынча сыллаах реконструкция ыыппыппыт, таҥара дьиэтэ туппуппут. Онно Ньургун Семенович Тимофеев олох улахан өҥөлөөх кини барытын иилээн саҕалаан ыыппыта. Уонна Петухов Михаил Романович ааптарбыт эмиэ барытыгар кыттыспыта уонна бу кинигэлэри таһаартаабыппыт. Бүгүн иччи кэллиҥ Бу Павлов Иван Михайлович диэн Чурапчы улууһун олохтоох тоҕуһунан тахсан өлбүт бэйэтэ эрии ветерана Якутянова в Ржевско-Вяземских сражениях диэн бастаан бу сахалыы таһаарбыппыт сахалар Ржевка диэн. Онтон бу иккитин нууччалыы таһаарбыппыт. Ону бу 75 сылга маны таһаарбыппыт. Уонна мин бэйэм бу Ржевы төлөбүн туох биир кэтчигэ диэммин бу Твардовскай, Александр Твардовскай «Я убит под Ржевом» диэн хоһоонун хахалы тылбаастырга холоммутум. Э, бэйэҥ тылбаастаатыҥ. Бэйэм. Поэзияҕа олох сыһыаным уох диигинэн. Ол гынан баран наһаа уһуннук дьарыктаннаам дьон ол иһин хайта бар оннук. Оннук эккер сиҥҥэр Чылар така накипела дииллэр да туох дииллэр. Иэйии киирдээде. Иэйии киирэн Оны бу ыччакка тириэрдиэххэ, оны баҕар бу Ржев Твардовскай хоһоону наһаа күүстээх хоһоон буолар. Признанный Эвескойус бүтүннүү билимми хоһоон. Онон дьэ ити быйыл Павлов Александр Кириллович улахан өҥөлөөх улуус салалтата Юрий Никентьевич оттон Слепцов ити биһи бу бииргэ эмиэ элбэх ылтыга элбэх отоҕо бииргэ оттаабыт оҕом ити эмиэ үөрэппит оҕом. Үс баһылык үөрэппитим мин. Ты. Ким Слепцов буоллун? Ким Слепцов уонна ким Атласов Александр Павлович. Билиҥҥи тыа министрэ уонна Корякин Дмитрий Панкратьевич. Ити үс нам улуун баһылыктара үһүөн үөрэнээччилэрим үөрэтитлээбит уолаттар. Дьэ хайдах учуутал этэй? Эһигини кытта тэҥҥэ футболлаан, кинигэ көрсөн, иҥин дьээбэлэһэн хайдах этэй? Олох ити маарын эппитим курдук иһин биир предметтэринэн эрэ бутах олох биһигини кытта тэҥҥэ сылдьар этэ. Уонна тэҥҥэ бэсиэдэ ыытар. Наһаа интэриэһинэй. Эдэр болооччуларга эмиэ. Аха, холобура футбол туһунан. Онно мин аан бастаан билбитим бу Пеле туһунан, футболист аатырбыт Гаринча туһунан. Сөп уонна дьэ бу Николай Христофорович итинник спорт туһунан кэпсээбитин кэннэ биһиэхэ кылааһынан хаһыакка «Советский спорт» диэн урукку кэмҥэ Журналларга суруйтарыы буолбута. Кини же итинни кэпсээбитин кэннэ. Оннук. Да. Сиэнэйинэн билиннэхэ ороҕор физика муругар футболу кэпсээбээччибит. Ол кинигэлэри буоллаҕына икки кинигэлээҕитим. Чаша Мараканы диэн уонна Мараканы диэн. Уонна Пеле Гаринчий футбол диэн. Ити буоллаҕына ким Юрий Фисуне, Игорь Фисуненко диэн улахан обозреватель политический ЦК КПСС политический обозревателин кинигэлэр этилэр. Мин ону була бу уолаттарга улассарбы. Ону була мин бэйэм дьиҥинэн кэргэним Галина Васильевна быраатыттан Василий Николаевич Ядреевты улассыбытым. Куораттан мантан. Кини кинигэлэр эт. Ону дьэ мин уолаттарба уларсар була. Только ол кинигэлэрим онтон кэнники сылдьан эрэн ханна барбыттара биллибэт. Ону мин быйыл футбол болла манна нам күннэригэр. Онно Юрий Никентьевичке этэбин. Юрий Никентьевич, били икки кинигэбин төннөрүө тиги хаан эрэ диибин. Шуткалаат, конечно. Дьоттор бу култуура салаатыгар эмиэ ити курдук тэрээһиннээхтик, ити курдук ылсыылаахтык үлэлээбит буолуохтаах. Бу маннык тэрээһиннэр оттон били халайааччы быһыытынан Николай Христофорович хайдах эбитир буга биирдэ остуолу тоҥсуйбатах, биирдэ куолаһын соноппотох, биирдэ киһини куһаҕаннык түһэрбит эбитэр туохтаабыт хаҥата хаһан да уҕат. Наар кынаттыыр, наар киһиргэтэр, наар хайгыыр. Өрө көтөҕөр. Аха. Ону то биһиги культура эйгэтин дьонноро эмоциональнай дьон буоллахпыт дибат. Дьэ бу халалтабыт этте диэтибит даҕаны вперед. Оннук дьоннорбут сөп. Бу именно талааннаах культура өттүгэр салааҕа холобура ити ааттаан харыахпын баҕарабын Мичээр үҥкүү ансаамбылын, Дьүрүл фольклорнай ансаамбыл, Ньургуһун ырыа үҥкүү ансаамбыла. Дьэ бу курдук улахан ансаамбыллар тэриллэннэр биһиги бу хартскаҕа ти көрөҕүт дии. Бу буоллаҕына үс сэргэҕэ аан дойдутааҕы, бүтүн аан дойдутааҕы шахматнай турнир. Шашка. Шашка турнирын. Стоклеточный да. Да, оннукка дьэ омук бөҕө кэлбитин, сүүсчэкэ киһитэ дии. Негр бөҕө эҥин. Ону биһиги Африкаттан эмиэ кэлбит. ыллаан туойан, алҕаан, үҥкүү мичээрдэрим үҥкүүлээннэр, салама ятаммыт, Педколледжка сиэбин туоммутун көндөрөммүт туохтуубут. Александр Гаврильевич дойдута диэммит. Дойдута диэн манна выездной тур оҥорбуппут. Да. Итиннэ. Аха, онно Африкаттан элбэх дуобатчыттар кэлбиттэрэ. Онон бу Дьокуускайга даҕаны үрдээх эргээбиттэрэ. Онно мин эмиэ комиссия председателинэбин, конечно. Онон биир быанан бааллаһы дьар дьоммут бука бары. Оннук эбит. Олох ситим ситии быа курдук друг за другом горой диэбит курдук. Анан тити көрдөрөн аһардылар ыһыахтарбыт. Эми олох туһунан история. Ирдэбил бөҕө булуоҕун. Ирдэбил бөҕө манна президеннар таккан оны билиилээх үрдүкү холлоохтор такканнар биһигини ти эҕэрдэлиилэр намулууһун дьонун сэргэтин. Илья Филиппович Михальчук. Илья Филиппович Сүүнэн киэлээх 370 сыллаах ыһыах Дьокуускай куорат 370 сылыгар ыһыахпытыгар Илья Филиппович Михальчук сүүс киһилээх команданан делегациянан такканнар ыһыахпытыгар ыалдьыттаабыттара. Ол кэмҥэ дьиккиэн үлэлии сылдьаҕыт ити халаана. Үлэлии сылдьабыт. Дьэ, улахан Сүүрүү да сүүрүү. Ол быар бурдук диктордыыбын. Бэйэм дикторбун буолла. Диктордыыбын дигинниибин онда наһаа үчүгэй талааннаах режиссербут намулугар билигин да үчүгэйдик үлэлии сылдьар Иван Новиков туруорбута. Олох бу били нууччалар хараабылынан устан келер ааллары нигин киллере нигиннен. Оннан сиэр том кэнтен бу театрализация Ол курдук. хараабылбытын Дьокуускай куоратыгар эмиэ киллэрбиппит. Ол боллана КамАЗ массыынаҕа маннык обшивайдаан коч диэн. Ити идея. Петр Бекетов коч оҥорбут. Бу турабыт ити ити идея. Бу турар, Барыта, бу турар. Сөп-сөп. Манна боллаҕын олох сүүһүнэн оҕо үҥкүү бөҕөнү үҥкүүлээн, ырыа тойук бөҕөнү уонна хастаҕына былаһаакканан ытыллыбыта быһыах. Онно били биир чөмчү биир эрэ былаһаакка оруп буолар була билин хастаҕына үс түөрт былаһаакканан ити ытыллыбыта. Ити ыһыах сценарийа гине бу Намулуһугар управление культура управлениетыгар архивтарыгар бар буолуохтаах. Ону ити туһанабыт диэннэр үөрдүбүттэрэ быйыл такка жыбытым намҥа ити дыбары сарыллыытыгар онно Нюргиана Егоровна эн сценарийгын биһи туора маары тутабыт аҕай диэбиттэрэ. Николай Христофорович оттон дьэ оччоҕолорго Нюргиана Егоровна эрэнэҕин бөө буоллаҕа дии. Бу кини ылсыбыта хайаан даҕаны үтүө түмүктээх буолуохтаах диэн. Ол да буоллар син биир кэтээн, ирдээн дьэ сценарийдарын иин көрөҕүн. Көрөн. Көрөн. Аны Адьахай эрэнэбин Александр Васильевич даҕаны Ульяна Дмитриевна да Нюргиана Егоровна адьаха сильный специалист. Онон то бары биллэн турар бииргэ үлэлиибит. Онно буоллаҕына туох баар мероприятие барытын дьону эргэни нэһилиэнньэни түмүү буолар онно. Онно улуус баһылыгын дьаһалын бэлэмниибит. Онно комиссия буолабыт. Комиссия холобур биһи бэдьээлэ олоҥхо олоҥхо ити кэнники ЮНЕСКОҕа киирэн бу олоҥхо шедевр буолуутугар эмиэ бэйэбит кылааттаахпыт диэннэбит. Киирэр игин Тоҕо диэтэххинэ биһи кыһын эрдэттэн бэдьээлэ 100 сылыгар научно-практическай конференция ыыппыппыт. Отто оччолорго ити биллиилээх олоҥхо специалистара доктордар, учуонайдар Дмитриевтэр, Илларионовтар бары тахсаннар Улахан фестиваль буолбута онно. туохха Эһи саҕалаабыт курдук эбит. Ефросинья Соколова диэн энтузиастаах этибит. Ефросинья Васильевна. Дьэ, Оо бөҕөнү гайыр этибит. Оннук. Дьэ үлэлээбит кэмҥитигэр Ньургиана Егоровнаҕа бу бүгүн биһиэхэ Александр Гаврильевичка эһиэхэ истиҥ биһигити ахтыыгытыгар махтанабыт. Үлэлээбит кэмнэргитин ахтыбыккытыгар уонна салгыы биллэрии кэнниттэн эфирбитин көрөргө ыҥырабыт. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Николай Христофорович Горохов оччолорго учуутал быһыытынан итиэннэ улуус баһылыгын солбуйааччытын быһыытынан, халайааччы быһыытынан кини үөрэппит оҕото итиэннэ кэллиэгэтэ кэпсээн аастылар. Оттон бу түһүмэххэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ аҕа оруолун итиэннэ ыал буолуу дьолун тускулун тула кэпсэтиэхпит. Онон билигин биһиги студиябытыгар бу Гороховтар улахан дьиэ кэргэн ортоку уоллара киирдэ. Биһиги студиябытыгар Анатолий Николаевич Горохов, кини иккис нүөмэрдээҕи республикатааҕы балыһа травматологическай киинин салайааччыта, республика главнай травматолога итиэннэ Саха Республикатын Арассыыйа доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Бастатан туран, Анатолий Николаевич эйигинэн эрэйдээн аҕаҕыт, эһэҕит бу үбүлэйдээх, өрөгөйдөөх күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Эйигинэн эрэйдээн. Дьиҥинэн улан көрдөххө, эһиги бу Николай Христофорович оччолорго кэргэҥҥинээн Галина Васильевналыын учуутал, кини нуучча тылын учуутала, оттон эн дьэ физика учуутала буоллаҕын дии. Хаһан хайдах көрсөн ыал буолбуккутуй? Кини Чурапчы дии. Да. Киһи хакка киһититтэн харсыҥҥы күнүн уонна инникитин мээлэ хаҥарбат хайтах диэн. Оттон бүгүҥҥү күнтэн уруккубун ааспыппын кэннибин хайаан көрдөхпүнэ мин бэйэбин дьоллоох айаннанаҕыным. Ол буоллаҕына оҕо эрдэхпиттэн ийэбиттэн аҕабыттан аҕалаан бииргэ төрөөбүттэрбиттэн нэһилиэгим адыаччым дьонуттан эргинтэн онно аҕыс кылаастаах оскуолам учууталларыттан аны Верхоянскай орто оскуолатыгар бииргэ үөрэммит одноклассниктарым, учууталларым, класс кылааһым алайааччылара театрына аттатылаатахпын наһаа уурун булуо. Онон ити кинилэртэн хаҕалааммын үрдүк үөрэххэ студеннаабыт сылларбар бииргэ үөрэммит оҕолорум бары үйэ тухары олоҕум аргыстара, бары үтүө анаалаах, бары үчүгэй дьоннор. Кэнники бииргэ үлэлээбит коллегаларым эмиэ үгүстэрэ сүрдээх норуот хаһаайыстыбатыгар педагогикаҕа элбэҕи киллэрбит дьоннору кытта үллээн-хамсаан кэллим. Онон мин сүрүн дьолум диэн оттон бу дьиэ кэргэним буолла ким баҕарар. Мин Галябын кытта кини РО студентката, мин физмат студена хеттон ыллааха первый майга чугас билсибит. Эрдэ отто көрсөр этим. Биир мин хыдьар хоспор кини онно олорор эбит этэ. Мин землячкаларбын кытта. Онно көрөбүн арай үчүгэй баай кыыс төттөрү таара хаамталыыр түннүктэн ааныңа. Онтон ол первый майга дьэ парааттаан бараммыт онно бырааһынньыкта онно киэһин күүлээн дьэ онтон биссэн Сэргэлээххэ. Сэргэлээххэ. Онон Сэргэлээх таптал уйата диэн оттон ырыаҕалланар. Оннук ээ. Сэргэлээх таптал уйата диэн элбэх киһи, элбэх ыал билинэр, ону биһи дьиэ кэргэн эмиэ. Иннигинэн Галина Васильевналыын биһи мин университеттан армия барбытым 2 сыл. Взвод кафедраны бүтэрдээмдин. Элбэх буолан барбыппыт. Онно тиийэммит командир, взвод командирынан сулууспалаан баран кэлээт даҕаны, Верхоянскайга дьиэбэр барбакка даҕаны, сразу Чурапчыга тахсан ыбай балаан иргиппит. Галинаҕар бардыҥ. Галябын кытта. Галя манна куоракка көссүбүппүт уонна Чурапчыга тахсыбыппыт. Галя аҕата Чурапчы ийэтэ туох Нам. Иннинэн биһи Ийэтин дойдутугар Намҥа олохсуйаммыт Пера Хомустаахха бу үс уол оҕону Владимир Николаевич, Анатолий Николаевич, Николай Николаевич диэн билин оҕолорбуна дьахай киэн туттабын. Үс уол. Үчүгэй баай үс бэйэбит бэйэбит төрөппүт кыргыттарбыт курдук кинииттэрдээхпит. Дьэ бу хартыска көрөбүт эһиги улахан дьиэ кэргэҥҥитин үс кийиит. Кийииттэрбитин олох кыргыттарбыт курдук биһи. Ээ, наһаа үчүгэйдии. Наһаа үчүгэйдэр. Аны туран балан отол биһи эбээбит, маамабыт мудраһа, кини кийииттэрэ наһаа үчүгэй сыаннаах, наһаа үчүгэйдик оҕолорун курдук көрөр. Аны ол иһин кинилэр биһиэхэ эмиэ наһаа кыһаллаллар бары бу уолаттар да кийииттэр даҕаны. 10 сиэннээхпит, онтон иккитэ хос сиэн. Уонна дьиэти билигин бырааһынньыктарга үөрүүгэ-көтүүгэ түмстэхпит ниитэ хааска биирдэ эмэ төһөбүт үчүгэй баай. Олус үчүгэй. Дьэ, Антон Николаевич Горохов бүгүн биһиги студиябытыгар бу Гороховтар ортоку уоллара кэлэн олорор, идэтинэн кини травматолог быраас. Дьэ, аҕаҥ оччолорго бу наһаа элбэх общественнай да үлэлээх, салайааччы да быһыытынан оскуолаҕа дириэктэрдии да сылдьар кэмнэригэр оттон эһигини дьэ үс уолу хайдах иитэн, такайан таһарбытай? Туох үтүө өйдөбүл хаалбытай оҕо ааскыттан, Антон Николаевич? Онтон үһэ уолаттар быһыытынан уол киһи иитигэр тигэр, конечно, хаамай сурун оруннаах аҕата буолла. Онно Тоҕо киһи тылынан этэрген биир киһи бээтин примерынан иитэр була в основном. Олейн булаҕана биһи холура оҕордох бититтэн аҕабытын көрөн кыдьык элбэх үллээтэ. Дьиэтигэр олох хороҕор ардыгар сүүрэн кэлэн көстөн эрэ диэби курдук булааччы. Гынан баран олох кыра эрдэхпиттэн бэйэбин өйдүүрүм тухары биһи туохпутугар воспитаниебытыгар дьон буоларбытыгар улахан оруолу оонньообут. Онно буоллаҕа биир хаамай бэйэбэр хора билин тугу хаамай улаханын биэрбитэ диэн туох диэн чувство ответственности диэн. Эн эппиэтинэстээх буолуу. Эппиэтинэстээх буолан. Туохха баҕарар химияҕар, олоххор, үлэҕэр, дьаһаххар бэйэн хассыҥы булааҥҥар, өйүҥҥү дьыалаларгар диэби курдук барытыгар эппиэтинэстээх сыана. Ону буоллаҕына оннук хура холобуру эттэххинэ буоллаҕына кэлэн тугара бэйэтин көрдөрөр хайаан да тугара үлэлиирбитигин убайбынаан үлэлиибит диэбитигэр ону маны олбор ремоннаабыта болобут хайыбыт ону аҕабыт көрдөрөр онно бу чэ бу маннык оҕоһуллар диэн көрдөрөн баран фронт работы биэрэр биһиэхэ хобура маннык маннык болар диэн ону була хайаан да хуһи билин бүтэрэн кибиһин диэбэт хобура бүгүн бүтүрөхтээх хаасым биһиэхэ бу задача берилинне бу маннык туох берилинне ону биһи бэйэбит күммүтүн былааннанаммыт бу үлэни түргэн баайдык бүтэрдэхпитинэ оонньуу барыахпыт диэн бэйэбит бэйэбит организуйсыгынабыт оннук гынан хобура оҕордаххыттан организованный буларга ответственный буларга хобура эйиэхэ туура хайаабыт буолахтарына эрэнэн тугура биэрбит буолахтарына ону толорорго уже ону үйрэнэр. Толкуйдуурга, дьыаланы үчүгэйдик качестволаахтык оҥорорго. Ото дьэ бу оскуола дириэктэрин оҕото, учуутал оҕото эҥин диэн, кэлин бу баһылык оҕото, баһылык холбуйааччытын оҕото эҥин диэн ханаалар эмиэ эппиэтинэскэ ииттэхтэрэ буолуо. Тон оҕордахха улахан туох этэ дэриэбинэҕэ учууталлар дириэктэр оҕото диэн, конечно, нар дьон хараҕар иттер. Оннук ээ, ирдэбилэ улахан буоллаҕа дии. Бэйэн бэйэн онно ответственность көрүнэҕин хобура эн бэйэн тугуммутун бэйэн ра аатын буолбатах дьонун аата семьян аата ол иһин онтукан, конечно, улахан ответственность буолан кырадахтан оҕордахтан уже оннук бу учууталлар оҕолоро диэн аны туохха олорбуппут общежитиеҕа ол 12 квартиралаах тиэҕэ барыта учууталлар бүтүннүү учууталлар ол иһин онно оннук хайдара атмосфера Оннук эйгэҕэ үөскээтэххит. Дьэ, туох ити ити вопростарыгар кистэлэҥ баарый? Эһиги Галина Васильевналыын оҕолоргут үс дуолан уолаттар билигин дьиэ кэргэн буолан, оҕо-уруу тэнитэн бары үтүөкэн үлэһит дьон. Мин оскуолаҕа ити баара хааска көстөн ааспыта манна кыайыы түөрдэн ылыгар манна уонтан тахса эр дьон ыллыы тураллар. Аа, көстүбүтэ дии. Ити буоллаҕына мин мантан сэриигэ барбытым диэн кыайыы күнүгэр ыллыы турар. Ити мин командам ити эдэр учууталлар. Итини таһынан кырдьаҕас эр дьоннор оҕонньоттор бааллар этэ элбэх. Онон мин педагогический коллективка эр киһини элбэтэ аатыр этим. Ээ, бу кэллэ ити хаартыскара. Уол оҕо воспитаниетын эр киһи оруола улахан диэн тема. Онтум ити үчүгэй баайтык табыллар этэ бу ынырык кыахтаах үчүгэй коллектив этибит. Туу баҕарар оҥорор этибит, үлэлиибит. Субботник баҕана оҥоробут. Онно дьэ булка гына дьабыт. Бары коллективно булка дьабыт. Куобах диэн, кус диэн. Уолаттаргын эмиэ оннук уһуйдааҕыҥ буолар. Онтон туран буоллаана мин онно куруук дьэ заводила буоллаам. Тэрийээччи, директор. Онтон мин туох сиирбин кэтэһэллэр уолат дьонум, учууталларым. Онтон буоллаана уолаттарым арыйда хороччуулаат аттарын кытта мин ол туохтан туораан хаал компанияттан. Уонна оҕолорбун кытта бэйэм дьэ айылҕаҕанар. Күһүн, саас уонна оттуубут, оттуубут, бултуубут. Оччолорго да биэлээх этибит. Ол биэбитин аатарга сопхуостан кыракы сиир бэриһиннэрэн бараммыт, ону бараммыт дьэ сайыны оттуубут дьонно. Оччоҕо оҕолор кыраллар этэ дуо? Оччолорго школьниктар буолла. Оскуола оҕолор. Үлэҕэ уһуйдаҕын диэн. Кыра дьахтарыттан. Ол аата үлэ киһини киһи кынар диэн өйдөбүлгэ ииттэҕин дии. Оннук улахан уолбун экономист буоларга уһуйбутум кидигэ экономист буолбута. Оттон бу Толяны буоллаҕына араха маамата хото врач өттүгэр хайаабыта тардыбыта дианыбын. Кыра уол булата бэйэтэ оннук географ буолар баҕалаата географ буолбута. Сөп. Дьэ, дьиэ кэргэҥҥитигэр туох үтүө үгэстэр баалларый? Билигин бу Антон Николаевич эһиги уолаттар бары ыал дьоҥҥут, ити ийэлээх аҕаҕыт иитиитэ, ону тумнаан туох үтүө үгэстэр билиҥҥи да дьиэ кэргэҥҥитигэр урут кыра да аһарыттаххытына утумнанан кэлбит тугу ааттыаҥ этэй? Онтон бу хора биһи убайбын, бырааппын, аҕабын кытары ити эппитин курдук биир аан улахан үгэспит диэн булпут айылҕабыт дьиэта ити буллаҕына обязательный уже традиция курдук бэйэбит эрэ хайаан даҕаны ылайы мунньустаммыт бултуубут саас күһүн куска куобах баар да куобахха сиэри туому дьэ тутуһар бөҕө буоллаҕа дьаҕа онно баҕас дьэ туох воспитательный момент ол урут кыра хартахха бастаан хас сыл эбитэ буоллар дьэ балачча элбэх сыл хааны таарыйбаккаан даҕаны кэнниттэн просто батыһа сылдьаҕын. Үөрэнэр. Хатыы хаамаан хаамаан дьэ ол кинигэ биики өмсэҕин көрөҕүн ону пока били хааны тутарын иин эрдэ олоҕо буллаан билигин. Онто кэнники саалынан хайаан олох барыта туох техника безопасности оннук баннык айылҕаҕа сыһыан тула эйгэҕэ сыһыан бу маннык быраабыланы тутуһан бултааһын иини барыта ити олох киһи кимиэхэ баар утары көрөн турар диэхпин сөп эмиэлаабахха. Ийэҕит тонча алаадьылаан иһин ыытар буоллаҕа дии айылҕаҕытын аһатаргытыгар. Наһаа буолла дии. Ол ийэбит тэрэһэн бөҕө тэрийэр маамабыт. Уонна кини аҕата Василий Прокопович Гуляев онно Чурапчыга Арҕаа Бас диэн маннык бэйэтин микрорайон курдук тоҕус томтордоох диэн Чурапчы. Онтон биир томторугар онно элбэх ыалы бултаан аһатан, балыктаан, кустаан, куобахтаан олорбут киһибит. Инньэнэн буолаана биһи эбээбит бу оҕолор эбээлэр Дарья Васильевна биин Галям ийэтэ оннук традиция дьэ бултуу барар дьону эр киһини үчүгэйдик тэрийэн өйүөлээн ыытыы диэн бу туох олох традиция. Онуттан Ол иһин билин кийииттэрбит эмиэ оннуктар. Утумнуллар буоллаҕа дии. Онуттан бу кэргэниҥ Галина Васильевна чахчы эйиэхэ үчүгэй сыһыана, хаһаайка ийэ быһыытынан, кэргэн быһыытынан оруола итинник күүстээх буолан бу билиҥҥи ситиһииҥ кини улахан оруола буоллаҕа дии. Да, биллэн турар оттон бары омуктарга этиллэрин курдук надежный тыл диэн буолар. Надежный тыл. Уонна бэйэтэ кини улахан мин бэйэм ханыырбынан улахан талааннаах учуутал. Кини дьиҥнээх нуучча тылын уонна литературатын олох оҕолорго четкону тириэрдэр, атын туохха дарыдьыйбат. Нуучча тылын учуутал, онну оннук учуутал. Наһаа грамматиканы даҕаны, литератураны билигин ханнык баҕарар поэмалары билигин даҕаны наизусть ааҕар. Кылааһыгар киирэн эмиэ оннук оҕолорго ол былааны оҕолор наһаа ону сэргииллэр буолар. Биллэн турар. Дьэ, хас сыл бииргэ олордугут? Бука ырааттаҕа буолуо. Сайын бэс ыйын 12 күнүгэр ол эһээбит Василий Прокопьевич оҕонньор мындыр оҕонньор эбит хоруйан бөтүрүөп күн оҥорбут эбит. Гуляев. Регистрациябыт. Туох Чурапчы поселковай сэбиэтигэр баран ардаҕаннанан бараммыт регистрацияламмыппыт. Бэс ыйын 12 күнүгэр. Онно биһи 49 сылбыт туолу. Быйыл. Быйыл. Билигин дьонтуоҥ Арсыйа күнэ буолан турар. Онон эмиэ ис хоһоонноох. Эн бу саха ириҥ, От ыйын, от ыйын 12 күнэ. От ыйын Бөтүрүөп Мин куйааһа бэс буолла. сиэтимнэ. От ыйын 12 күнэ. Чэчүгэй Бөтүрүөп куйааһа эмиэ үчүгэйи сахаларга билгэлиир буоллаҕа дии. Уйгу, быйаҥ. Онон дьэ өр сыл бииргэ олорбут дьон бу кэнэҕэски ыччакка баҕаһынааҕынан түмүктүөххэ. Оттон баҕарыам этэ бу хаамай биһи дьолбут диэн бу оҕолорбут, сиэннэрбит ситиилээхтик үлэлээн, хамсаан, үөрэнэн сылдьыылара уонна саамай-саамай сүнньэ доруобай буолаллара. Бэйэлэрин харыстанан, чөл олохтонон уонна оннук же саха норуотун ыччата дьоно-сэргэтэ барыта оннук кырдьаҕас да эдэр да ыаллар оҕолоро барыта дьоллоох буоллунар. Дьэ Доруобай буоллунар. Онон дьэ үтүө киһи эппит санаата олоххо киирдин биһиги махтанабыт. Бу курдук өрөспүүбүлүкэбит үтүө дьонун сүбэтэ-хоргута биһиэхэ ыччаппытыгар чахчы да тирэх бигэ акылаат буоллун. Этэҥҥэ буолуҥ, ангыска пиргэ көрсүөххэ диэри.